Toh First Peter chapter 1 verse 6 yate koi kena ase, "For it is written, 'Be holy, for I am holy,'" koi ase. Kintu bachan te likhi kena thaki ase, Jehovah ba Jisu Krista laga disciples, nohole bi ama khan tai la bacha khan toh pabitra hobi, kintu hoise toh Jehovah toh sapha ase koise. Jehovah toh pabitra ase koise. Etu karne aji ami duijon ke bi koi ase, ami duijon ke pabitra hobi. Pabitra hobi koi ase. Hoile bi moi apni khan ke koi dia tina pabitra toh hobole mon jai ase, hoile bi pabitra hobole mon jai kena bodli hoi loi gele keneka pabitra hobo? Badlaba toh lagi ase. Yani repent koa toh ki ase? Changes thakibo lage ami khan laga jiban te. Repent laga alag alag hisab ase, change kuribi de. Jiban change hoi jabi. Purana adat khan nakuri jabi. Sapha rasta te ami khan berabole lagia dorkar hoi, etu hoise koile ami khan repent kuribi koi thake. Hallelujah. Etu hoise koile bachan te ami khan sai kena jaise koile etu bishi sundur revelation Isor aji ami ke di kena thaki ase. Etu hoise koile pabitra laga hisab tu koti pa olaise? First time Bible te koti pa ahise? Etu sabole mon ase. Holiness. Hallelujah. The word holy, etu bachan te Bible te koti ahi kena girise? Etu ami khan sabole mon ase. Ketia hoise koile etu shab tu koti ahi jai koile ami khan Genesis chapter 2 ami khan sabo. Genesis chapter 2 verse 3 yate di kena thaki ase. So God blessed the seventh day and made it holy, because on it God rested from all his work that he had done in creation. Hallelujah. Kintu hoise koile tu Jehovah tu hoise koile tu etu 7 din tu ashish kuri di jaise, bless kuri di jaise, aro and made it holy, aro pabitra banai di jaise. Hallelujah. This is something very big revelation that is coming right now. Jehovah ashish kurise aro pabitra kuri dise koise. Aro pabitra kuri dia piche te etu din te tai aram kurise koise. Now, when you repent, what will happen? Apni laga jiban te ketia apni bodli hobo, ki hobo jane? Apni repent kuri kena aise koile to apni ke sapha na kuri kena Isor to apni ke ashish kuribo, bless kuribo. Then when God blesses you, He will make you holy. And when you are holy, He will come and rest on you. Hallelujah. Praise the Lord. Etu tinta shabd dikhi ase na nai? God bless the seventh day. If God can bless a day, God can bless His son. Jehovah ba etu ek din ke bless kuribo pare koisile to apni ke bless kuribo pare to tinta ke bi tai bless kuri ase. God blessed that seventh day. Isor etu 7 din ola ke ashish dise koise. Kintu 6 din to tai banai kena etu 7 din ola to hoise koile to tai etu 7 din ke ashish dise. Etu piche te 7 din to ashish dia piche te etu 7 din ola ke tai pabitra banai di jaise. Aru etu pabitra banai dia piche te tai etu 7 din te aram kurise koise. Ketia apni laga jiban to apni ghurai kena Isor laga rasta te ahe, first thing, God will bless you. Hallelujah. God will bless you. God will bless you, a mighty man of God, a mighty woman of God. God will bless you a ministry. God will bless you a church. God will bless you a fellowship. Ketia apni jiban decision loi lobo, apni ke right manu khan ke pathabole shuru hoi jabo tai. Right sathi satni khan ke shuru kuribole pathabole shuru hoi jabo. He will bless you the right person. Right manu, right fellowship, right ministry, right church, apni ke pathabole shuru hoi jabo. Isor apni khan ke etu khan bless kuria piche te ki hoi jai? Etu logote mingle kuri kena, etu logote para hi apni ke pabitra banai dibo. Ketia apni pabitra sapha hoi jabo, apni prithibi laga activities khan te indulge nohoi jabo, etu piche te God will say, "Now I have a resting place." So God will come into your heart and rest in your heart. Hallelujah. So one verse, but very meaningful revelation. Ekta verse. Bible te first shabd holy aha hoise koile to Genesis 2:3 te ahi kena giri ase. To hoise koile bi Isor to ami khan pabitra hobole nimite aji ki hobo lage? First step bodli hobo lage. So when you repent, what does God do? In order to make you holy, tai first apni ke bless kuribo, then He will bless you. Blessing in a sense like apni ke poisa bishi bless kuri dise, etu nohoi. Apni ke etu gari dangor dise, apni ke etu kiba dise, etu nohoi. Hoile bi blessing koa laga matlab right Isor manu laga age te apni ke punchai dibo. Right partner punchai dibo. Then apni duijon, apni khan eke logote mili kena apni khan aru Isor ke bisaribole shuru hoi jai. Etu te pra aru right manu logote milia, right fellowship, right prayer home, right church te milia te pra hi apni khan hoise koile to tate pra sapha hoi jai. Aru etu hoise koile to Isor to hoise koile to tai ami khan ke sai thakina sapha hoise koile to, I want to rest with Him. Hallelujah. Jehovah to Sabbath day te rest kurise. Aji Isor toh apni laga opor te apni ke sai kena thaki ase for a resting place. Hallelujah. The whole world is busy. Prithibi sob busy ase. Ganda kam kurina, letra kam kurina, kotha namania pache, suku chulia pache kuri kena, chokla chokli kuria pache kurina, chor kuria pache kurina, jhagara kuria pache kurina, addiction kuria pache kurina, pura prithibi toh busy ase. Apuni etu khan sob avoid kurina sapha thaki ase na nai? Kintu Jehovah toh tai aram kuribole laga jaga bisari ase. Hallelujah. Praise the Lord. So aji moi apni khan ke remind kuribole mon ase. Etu pabitra toh kile dorkar ase? Kintu hoise koile toh sabi toh, ama khan hoise koile toh holiness kile iman dorkar hoi jaise apni laga jiban aru ami duijon laga jiban te hoise koile toh. Ami khan Exodus te jabo de. Ama khan Genesis te thakise toh. Genesis 2:3 yate koa ase, yate para beautifully ami khan explain kuri dise. Later on aru yate para wapas ahi jabo. Hoile bi etia nimite hoise koile toh ami khan Exodus toh lagi ase. Kintu ami khan First Peter laga kitab te sai jaise ki, "Be holy for I am holy," koise. Jehovah para pabitra hobi, kintu ami toh pabitra ase. Etu kile koise, tai toh ahi kena apni logote thakibole mon ase. Etu nimite apuni ke pabitra hobi koi kena thaki ase. Then ami khan yate ahi kena first word of holiness ahi kena sai jaise. Ama khan hoise koile toh Exodus laga kitab te ki dikhe? Exodus chapter 3 verse 5 te. Kile holiness toh dorkar ase? Sapha hobole nimite kile dorkar ase? Ami khan yate sabi, Exodus chapter 3 verse 5 yate likhi kena thaki ase, "Do not come any closer," God said. "Take off your sandals, for the place where you are standing is holy ground," koi ase. Ketia hoise koile toh Moses toh, etia hoise koile toh Isor ke tai encounter kurise. To hoise koile toh Moses toh ghas dangor ekta te para jui olai kena tai Isor ke encounter kurise. To Moses toh choki jaise, "Ai, etu ghas toh ki ase na? Kile iman jui juli ase? Pata toh ekta bi nagire. Ghas khan toh najule. Kile etu toh jui olai ase na?" Koina tai toh asurit lagi na aru tai osor ja ase. Aru osor ja ase, aru osor ja ase. Hoile bi Jehovah para koise, "Moses, hey, rukhibi. Apuni hoise koile toh sandal toh olai kena phelai dibi. Kintu hoise koile toh apuni juntu jaga te khara hoi kena thaka ase, etu toh pabitra mati ase," koise. Hallelujah. The ground that you are standing is a holy ground. Therefore, remove your sandals. Letra thake toh olai kena phelai dibi. Kintu apuni khara hua jaga toh sapha jaga ase koise. Jehovah para Moses ke koa ase. Ami duijon hoise koile etu karne koa ase, pabitra hobole dorkar ase, kintu ami khan letra toh bukhi kena ami toh sapha hobole mon ase kobo napare koa etu ase no. Ami hoise koile toh sata khai kena, talab khai kena, modu khai kena, aru khushi khushi jai kena ami toh pabitra ase etu kobo naparibo. Isor para koa ase, apuni moi logote ahibole mon ase naki? Ami thaka laga jaga te ahibole mon ase naki? Apuni laga sandal olai kena phelai dibi koa ase. Letra jinis toh. Etu sandal olai kena phelabi koa ase, aji ami duijon ke bi koi kena thaki ase naki? Kintu Jehovah hoise koile toh, God is looking for a holy man and women. Jehovah etu prithibi te toh pura prithibi te ganda kam, letra kam kuri kena berai kena thaka majote hoise koile toh, Jehovah toh etu prithibi te aji sai ase. Kon sapha para thaki ase? Ami tai logote jai kena thakibo mon. Ami tai ke jai kena khabole mon. Etu karne God is knocking at the door of your heart. Apni laga mon laga dorja te tai knock kuri ase. Khulibi, kintu tai ahi kena buhibole mon ase. Hallelujah. Etu karne Moses tu hoise koile ekdam curious hoi jaise. Aya, etu ghas tu ki ase na? Eman jui juli ase, pata ekta bi nagire. Ki hoise o koina tai osor osor jai kena Jehovah para koise, "Moses, rukhibi. Apuni laga etu sandal tu na letra ase, olai kena phelai dibi." Etu nishina aji Jehovah bi apni ke etu koa ase naki? Hey, biswasi manu, ami laga chokra chokri, apuni khan etu revival te ahi kena thaki ase, hoile bi etu revival tu pabitra revival ase. Mel laga pabitra revival ase. Etu karne letra jinis kuntu apni ke affect kuri ase, etu phelai kena ahibi koa ase aji rati. Ama khan aji rati first night revival te Isor apni ke etu koi kena thaki ase. Apuni etu revival te ahise koile tu etu tu sapha revival ase koise. Pabitra revival ase koise. Jodi apni manu ke suku juli ase naki chari dibi. Jodi apni manu ke chugli mari ase naki chari dibi. Jodi apni laga mon te tita ase naki chari dibi. Jodi apni addiction te thaki ase naki chari dibi. Etu khan charibo lage, kintu apni tu sapha revival te ahi kena thaki ase. Jehovah Moses ke koa nishina, apuni khara kura laga mati tu na, sapha mati ase, etu karne sandal tu olai kena phelai dibi koise, etu nishina. Aji apni ke bi koa ase, revival laga first night te, May holy revival te apni ke koa ase, etu revival tu thamasa laga revival tu pabitra ase de. Etu nimite letra ki ase, etu phelai kena ami logote ahibi, koi kena Isor tu apni ke mati ase. Hallelujah. Praise the Lord. God is good. And all the time. Kintu hoise koile toh, ami koa nishina Genesis kita ami khan 2 verse 3 te ami khan sai sai. Yeah, let's go back again to Genesis chapter 2 verse 3. Kintu aji rati apuni na, etu khan sob chari kena, letera jinis sob jula baji, rindi baji, addiction, chor kura baji, mara mari, chukuli kura baji, namilya baji, etu khan sob chari kena ahi koile toh, aji laga din te Isor apuni ke ashish kuribo. Ite etu homoi te Jehovah apuni ke ashish kuribo. Aru apuni ke ashish kuri ase koile toh tai ba tai keneka pabitra ase apuni ke eneka hi banai dibo. Pabitra banai dibo. God bless that seventh day. Tinta ke bi ashish kurise Isor ba. To apuni toh Isor laga bacha ase bishi toh. Tinta ke bi bless kurise ho. God blessed the day. You are greater than the day. You are going to live forever. There is not going to be day and night later on hoise koile. Etu khan toh day night toh hari jabole ase toh. You remember? Day and night hari jabole ase. Piche te day and night nathakibo, forever and ever Jisu logote thaki jabo koise. To Isor toh etu temporary jinis ke bi bless kurise toh. Then you are eternal. Day and night will perish away. Etu hoise koile toh sorgo te ek din toh hoise koile toh New Jerusalem te Jisu hi ami duijon laga pohor hoi kena thaki jabole ase. Etu te rati nathakibo, din nathakibo, Jisu logote hoise. To ek din toh hari jabole ase. And etu hoise koile toh pura Jisu logote ami khan jai kena thaki jabo. To aji laga din ki ase, temporary ase. Buji ase nai? Aji laga din ki temporary ase. Kali toh aji laga din nathakibo. Ja kali, aji laga din de nai. Ja kali ki hoise, hoise, jaise. Nai aro temporary, khata homoi ekta ase. To Jehovah toh etu ke bi bless kurise. To apuni toh ja kali toh jai jaise, apuni toh aji bi ase toh. Apuni toh din ke bi dangor ase toh. Apuni ke ashish kuribole mon ase toh Isor toh. Apuni khali bodli hobo lage. Purana rasta charibo lage. Hallelujah. God will bless you and God will come apuni logote ahibo. And he will start to live along with you. I'm telling you, his holiness is with us right now. Etia hoise koile toh Jehovah ami khan logote ase de. Jehovah ami khan logote. I know his presence. Tai thaka kineka ase moi jane no. Tai thaka, tai ahi kena thaka laga jaga toh alag thake. Saas loa hawa khan tak bi alag hoi jai. He's here now. Apuni bodli hobole decision lobole shuru hobi. Apuni etia bodli hobole decision shuru hobi. Kali laga din narukhibi de. Ami utu din de, utu aha homoi de, ami bodli etu laga din narukhibi. Etu din apuni nimite bishi late hobo pare. Aji right time ase, Isor apuni ke bless kurise. Ketia apuni Jehovah laga presence te ahi jai na, what do you become? Bible te ekbar sabole mon ase de. When you enter the realm of holiness, pabitra laga realm te apuni khusi shule apuni ki hoi jai? Etu ami apuni khan ke dikhabole mon ase. Kintu hoise koile toh, ami hoise koile toh, ketia biya mage khitabole shuru hoi jai, sabo napare ami ke. Ami toh normal human being ekta hoile bi ami ke sabo napare. Kile? There is a realm of holiness. Pabitra, sapha howa laga dunia ekta ase. Aru etu dunia te Jisu Krista thaka laga. Etu hoise koile apuni etu dunia te khusile ki hoi jai? Apuni Jehovah laga age te ahise koile tai laga holiness bhitor te ahi jaise apuni ki hoi jai? Vachan te apuni khan ke dikhabole mon ase. Ami khan Exodus 34 verse 29 te jabo de. Exodus 34 verse 29. Yate likhi kena thaki ase. When Moses came down from Mount Sinai with the two tablets of the covenant law in his hand, he was not aware that his face was radiant because he had spoken with the Lord. Ketia apuni sapha Isor logote jai kena kotha kuribole shuru hoi jai, apuni ki nishina hoi jai, radiant, apuni laga skin khan glow hobole shuru hoi jai. Moses laga chehra hoise koile toh Jehovah logote kotha kuri kena tai Ten Commandments toh loi kena aha time te ki hoise? Moses toh hoise koile toh light bulb nishina hoi jaise koile tai laga chehra toh shining hoi jaise koise. Aro Israel manu khan toh tai ke sabole bhoi khai jaise. Etu pura Moses toh hoise koile toh kapra veil lagabole shuru hoi jaise. Kapra para tai laga chehra lagabole shuru hoi jaise. Aro tai ketia Isor logote jabo, etu khuli kena Isor logote jai kena log pai. Hoile bi manu khan logote Isor laga message ania time te tai kapra para tai laga chehra bon kuri kena ahe. Kintu tai shine kuri ja, tai bright hoi ja, manu khan sabo napari jaba. When you are in that realm, sapha laga dunia, etu holiness jaga te apni ahi jaise koile, God will make you shine in that manner. Jehovah apni ke eneka tarika para shine kuribole dibo. That all authority in heaven and on earth, etu khan sob hoise koile apni laga age te ahina submissive hoi jabo. Jisu Krista laga holiness te bera manu khan sabi alag thake. Sabi alag thake, sundor bi alag hoi jai. Chehra bi alag thake, khushi bi alag thake. Eki bhat khaile bi, eki sabji khaile bi, eki logote ghumaile bi, Jisu Krista laga atma thakia manu khan toh beauty bi alag hoi jai. Hallelujah. Activeness, smartness bi alag thaki jai. Aji apni Isor laga presence te aise koile toh apni ke bi eneka shine kuribole dibole laga ase. So God wants to make you shine. Apni ke pohor bhal olai dibole mon ase. Etu hoile Jehovah toh, "You are the light of the world," koina ami khan ke mati kena thaki ase. Aji etu karne ami duijon toh hoise koile Jehovah toh sorgo para ami khan ke sai ase. Ami hoise koile toh pabitra chokra chokri khan ke bisari ase ho. Pabitra ama baba khan ke bisari ase ho. Kote ase na koina bisari kena thaka time te hoise koile toh ami duijon toh purana ata manu ke khing kura, 4 saal, 5 saal, 10 saal laga jokhom tak bi mon te bukhi kena maaf kuribo na pare, pachi kena, etu ba letra ba phota hoi kena thakibo naki? Suku juli kena thakibo naki? Manu laga chokla chokli kuri kena thakibo naki? Biya jinis khan khai kena thakibo naki? Pindi baji kuri kena thakibo naki? Misa koi kena thakibo naki? Chor koi kena thakibo naki? Apni laga Isor apni ke eneka kuri thakibole dibole mon nai do. Apni laga Isor apni ke sapha rakhibole mon ase. Kintu apni sapha thakile tai ahi kena bohibo. I am knocking at the door of your heart. Juntu manu ba dorja khulibo, I and my Father will come in and dine with him. Ami aro ami laga Baba moi duijon ahibo aro tai logote khai kena bohibo ko ase. Hallelujah. Praise the Lord. So in this revival, aji revival laga first night te hoise koile toh, Jehovah aji ami khan ke sai kena thaki ase. Etu prithibi opor te hoise koile toh, etu Dimapur te hoise koile toh, Omega's Flame Prayer Home for All Nation te ami laga chokra chokri khan ahi kena thaka khan kiman jon pa hosa bodle hobole laga mon bukhi kena ahi kena ase koile Isor apni ke sai ase. Kiman jon pa hosa laga mon bukhi kena aise ami logote. Khali bahar te dekhaba kuribole nimite aise na, hosa te para bi ami ke bisaribole ahise koile Isor apni ke sai kena thaki ase. Isor apni ke shine kuribole dibole mon ase. Isor apni ke lead kuribole dibole mon ase. Isor tai laga jaidad khan apni ke inherit kuribole dibole mon ase. Tai laga jaidad etu karne sorgo para apni ke di jaise, tai laga bacha ekla thaka tai apni ke di jaise to. God is looking for that kind of a man and woman. Hallelujah. Hoile bi, ama khan hoise koile toh ketiaba toh, ama khan majo te hoise koile toh eneka manu bi olabo de. Etia Numbers laga kitab te ne, Numbers chapter 12 verse 1 to 2 ekbar sabo de. Etia hoise koile toh Moses toh hoise koile toh Isor logote kotha kuri thakise. Moses laga chehra toh light nishina shine kuri jaise na. Etu sob dikhi, dikhi, dikhi kena bi Miriam aro Aaron toh ki hoise? Aaron aro Miriam toh ki hoise? Then Miriam and Aaron spoke against Moses because of the Cushite woman whom he had married, for he had married a Cushite woman. Verse 2 te koi ase, and they said, "Has the Lord indeed spoken only through Moses? Has he not spoken through us as well?" And the Lord heard it, koi ase de. Hey, bishi bhayanak ase de. Bishi danger ase de. Israel manu khan hoise koile toh, Moses ke keneka chola ase, Moses logote keneka kotha kuri ase, etu khan sob dikhi dikhi kena bi, tai khan laga nijor laga suku para Red Sea par kuri kena aha, tai khan laga nijor laga suku para pathor para pani kena olai kena khabole dia, tai khan nijor laga suku para light nishina shine kura, tai khan nijor laga suku para din te toh cloud hoi ja, rati te toh light hoi ja kena tai khan ke lead kuri na, Moses ke tai khan ke lead kuribole di kena jaisile, etu khan dikhi, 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 dikhi kena bi, aru bi Moses laga galti bisaribole shuru hoi jaise. Miriam aru Aaron kobole shuru hoi jaise, "Hey, Isor toh khali Moses logote para he kotha kure naki? Isor toh ami khan logote para bi kotha kure nohoi? Isor toh khali Moses ekla ke kotha kure?" To hoise koile toh, tai khan etu koa toh, niche line, last line te ki koise? "And the Lord heard it," koa ase. Aru etu Jehovah para huni jaise. Aru Jehovah later, apni khan scripture toh etu pura puri bi verse 1 to hi puri ase, Numbers chapter 12 ase. Tate etu kahani te apni khan pai jabo, Moses ke Isor para keneka defend kurise jane. Now Moses was the most humble guy on earth, koise. Isor para Moses ke defend kura. Etu prithibi te Moses sobse namrata manu ekta ase. Aru prophet khan thakise koile toh ami takhan ke sapna, vision te para kotha kure. Hoile bi Moses ami duijun to face to face kotha kore. To apni khan kile etu bhoi kura nai? Koi kena Jehovah hoise koile to Miriam ke leprosy bimar dhoribole dise. Etu bhal hoa piche te, etu hoise koile to bhal hobole to hoise koile to kun ke jaise? Moses ke jaise. Moses para pratna korise, etu piche te Jehovah para tai ke changai korise. Ketiaba time te hoise koile to ami khan bi maybe bishi mon tan hoi jale eneka bi hobo naki? Isor para cholai thaka manu khan logot opor te bi bishi galti bisari di jai naki ami khan bi? Etu khan hoise koile to eku nakobo Isor manu khan to. Hoile bi God heard it koise de, Jehovah huni jaise. Aru ketia Jehovah huni jai, apni tai ke jawab dibo lage de, manu ke nohoi. Etu karne ketia apni holiness laga rasta te apni berabole hoi jai, apni manu laga piche te biya kotha koi thaka, etu to letera nohoi, bhabna nakuribi. Apni laga holiness to apni laga gossiping para pura kharab kuri dibo. Apni laga mukh letera howa para apni laga atma laga jiban sob letera hoi jabo. Hallelujah. Ama khan koi de na, "Ami laga mukh to eneka asile, mon to sapha asile." Kun koise? Bible to eneka nokoi to. Mukh to ami de eneka asile bi, mon te eku nai de, misa koa ase to. Mon te thaka nimite mukh te bi etu koa ase. Mon te thakai thaka nai koile koa hi nakobo. Hallelujah. Etu nimite aji Isor hoise koile to sorgo te para ami khan ke sai kena thaki ase. Etu end time te, etu end days te, ami laga bacha khan hoise koile to prithibi eman letera jaga te hoise koile to kunuba sapha hobole mon ase na nai? Kunuba sapha laga rasta te berabole mon ase na nai? Ama khan ke sai kena thaki ase. God is looking for you. Jehovah aji rati apni ke bisari ase, ami ke bisari kena thaki ase. Kunuba apni manu para apni laga biya koa ase naki, ignore kuri dibi de. Jisu laga naam para eni chari dibi. Feedback na dibi. Nijor laga bhabna letera na kuribi. Eni ignore kuri di jabi. Then, hallelujah, Jehovah para ahi kena apni ke bless kuribo. Aru apni ke bless kurise koile to apni ke sapha kuribo. Apni ke sapha kurise koile to apni logote ahi kena bohibo. Aru apni logote bohibo, khabo. Aru ketia Jehovah apni logote thaki jai, nobody can stand against God. Ketia Jehovah apni logote thaki jai, apni laga against aha tu Jehovah laga against ja ase. Etu karne the presence of the Lord is needed. And the presence of the Lord thakibole nimite holiness is required. Aru holiness ahibole nimite repentance dorkar ase. Bodoli nohoisile to sapha nahobo. Sapha nathakile Isor nathakibo. Hallelujah. Aru Isor nathakile apni danger te ase. Isor thakise koile to Satan apni ke chubo naparibo. Dushman apni ke chubo naparibo. Etu nimite aji moi sob ke koi dibole mon ase. Holiness laga rasta te berabo de ami khan. Holiness koa hoise koile khali nisha jinis kha ekla nohoi. Holiness khali rindi baji kura ekla nohoi. Holiness koa hoise koile to chukli maribole bon kuribi. Suku chulibole bon kuribi. Biya kotha hunibole bi bon kuri jabi. Apuni jani ase, etu manu tu manu laga biya koi, namili jabi. Apuni jani jani kena bi etu manu tu milisile apuni hunibo, apuni nijor laga mon biya hoi jabo. Self control. Aji Isor tu apni ke sapha preserve kuribole mon ase. Aji etu karne Isor tu apni ke sapha kuri di jena apni ke ashish kurina apni laga jiban tu loi kena cholabole mon ase. Etu karne etu revival te apni ke specially Isor para apni ke mati ase. Ami khan para nohoi de. Ami khan shuru te koi jaise, ami laga kam thakise, banabole thakise, ghor khan banai di jaise, ami khan hoise koile to pathabole to Isor laga kam ase koise. Isor para apni khan ke pathaise, etu kotha hunibole nimite. Hallelujah. Praise the Lord. Etu nimite holiness te aji kon kon khara hobole mon ase? Sapha tarika para ami bi Isor laga age te presentable thakibo, sapha thakibo koi kena ami khan decision loisile, ami khan sob theng te khara hoi jabo de. Do not think for